Вӗрентӳ тытӑмӗн пахалӑхне ӳстерес тӗллевпе ҫӗршывра тӗрлӗ проектсем пурнӑҫа кӗреҫҫӗ. Вӗсенчен пӗри шкулсене автобуссемпе тивӗҫтересси. Паянтан Чӑваш Енри шкул ачисене тата 30 ытла вӗр-ҫӗнӗ автобус турттарма пуҫлӗ. Вӑрмар районӗнчи Пысӑк Енккасси ялӗнчи пӗтӗмӗшле пӗлӳ паракан вӑтам шкулӑн унччен пӗр автобус пулнӑ. Вӗсемпе шкул ачисем тӗрлӗ ӑмӑртусене, экскурсисене час-часах тухса ҫӳренӗ. Шупашкара та пӗрре мар ҫитсе килнӗ. Вӑхӑт иртнӗ май транспорт кивелсе ҫитнӗ. Ҫӗнӗ автобус килессе шкулта вӗрентекенсем те, ачасем те чӑтӑмсӑр кӗтнӗ. Икӗ автобус ҫӗнни уҫҫине илтӗмӗр, икӗ газель уҫҫине. Вунулта ялтан тустаратпӑр эпир ачасене. 140 ача, вунулта ялтан 140 ача турттаратпӑр. Ку ҫӗнӗ автобуссем пирӗн тӗрлӗрен мероприятисене кайма питӗ кирлӗ. Соревнованисене, кадетсем пирӗн питӗ пӗрмай тухса ҫӳреҫҫӗ, конкурссене. Ҫавӑнпа та паянхи кун пирӗншӗн питӗ савӑнӑҫлӑ паллӑ кун тесе шутлатпӑр. Иртнӗ 5 ҫулта республикӑри шкулсене 200 яхӑн автобус кӳрсе килнӗ. Кашни транспортрах ГЛОНАСС спутник навигациллӗ тытӑм пур. Вӗсем пурте хӑрушсӑрлӑх енчен паха та шанчӑклӑ. Ҫӗнӗ автобуса Шупашкарти Кочетов ячӗллӗ кадет шкулӗ те тивӗҫрӗ. Паянхи куна Чӑваш Республикинче Раҫҫей Федераци Президенчӗн программи йӗркеллӗ, эффективлӑ пурнӑҫланса пынине. Паян эпир 34 автобус патӑмӑр, пӗтӗмпе илсе килнӗ 38. Кашни ҫул эпир вӗсене улӑштарса пыратпӑр. Пӗтӗмпе республикипе илес пулсассӑн пирӗн 341 автобус. Вӗсем 12 пин шкул ачине кашни кун тӗрлӗ тӗслӗ маршрутпа шкулсене илсе каяҫҫӗ. Эпир хамӑр яваплӑха туйса автобуссене 10 ҫул ҫитнӗ пулсассӑн улӑштаратпӑр. Шкул автобусӗсене ҫӗнетсе улӑштарас ӗҫ малашне те пулса пырӗ. Кун валли ҫулсеренех регион тата федераци хыснинчен ҫителӗклӗ укҫа-тенкӗ пӑхса хӑвараҫҫӗ.